Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siza nomdlalo ke okanye nendaba kaBrandon Peterson. uBrandon Peterson ke iKaizer Chiefs sithathe isigqibo sokubana ke imongezele icontract yakhe, imsayinisa umfana omdala. Contract ke kaBrandon Peterson yawuphelelwa phaa ngo-2027. Into ethetha ukuthi ke umfana omdala umcimbi wakhe neKaizer Chiefs ne-contract ke ufikelele ekubeni kulungiswe. Nabe bemele yena kuBrandon Peterson batsho bathi ke bebelindile ngoba yathi iKaizer Chiefs mabalinde kude wafikelele ekubeni ke lamacala omabini avane. uBrandon Peterson wanikezwa ke phaa i-contract liqela ke leKaizer Chiefs. Contract yakhe umfana omdala yawuqhubeleka yophelo lapha ngo-2027. Siselapha ke kuBrandon Peterson umfana omdala. Ukhumbula into yokubana ke umfana omdala number 1 goalkeeper phaa weqela leKaizer Chiefs. Sikubalulele njengoBrandon Peterson sothi ga ngoku umfana omdala ongundaba mlonyeni ngoku ku-social media wehle senyuka phaa umfana omdala kuthethwa ngaye. Nabalandeli be-Orlando Pirates nabalandeli beMamelodi Sundowns sebeyamngqina ngoku uBrandon Peterson besitsho besithi ke abasiboni isidingo sokubana uBrandon Peterson angabikho phaa kubafana bafana. Ngomnye goalkeeper abaphakamisileyo apha eMzantsi Afrika baphinda bangqina intetha ke kudala ndiyithetha ndisitsho ndisithi kandazi ke umqeqesho bafana uHugo Broos okubana ke ujonga kanjani xa ekhetha ke players zakhe. Ndade ndanentetha ethi uBrandon Peterson ndingamenza ugoalkeeper wesithathu okanye ndingamenza unumber 2 goalkeeper emveni koWilliams ngendlela aphefoma ngayo ngoku. Isandla sakho sixhome kakhulu umfana omdala. Kudala ke ndiyishumayela levangeli, abantu abaninzi bengayiva levangeli ngendlela endiyishumayela ngayo. Ndiyaqonda ke ngokumanxa ingena izinzayo kubathandi bebhola baseMzantsi Afrika ngoba ke naba ke ngoku beyishumayela nabo besithi uBrandon Peterson ke makajongwe uze kakubi kakhulu. Una 13 yama-clean sheets ngoku uBrandon Peterson. Uhamba phambili kogoalkeeper walapha eMzantsi Afrika wegqitha nalo Rowan Williams wabo webhongo. Bakhala ke abalandeli ke beSundowns, bakhala abalandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika besithi ke uWilliams lo noko ngendlela enza ngayo iperformance yakhe ithande ukwehla. Bokumele bake kunikezwe uBrandon Peterson ithuba kunye noSipho China bake bazibonakalise ngoba umqeqesho bafana ulele eqokobheni. Mhlambi ke kulaa nto kudala ithetheka ukubana ke ingenzeka uba ayizoplaza eKaizer Chiefs ezinengxaki. uHugo Broos unengxaki neKaizer Chiefs mhlambi ke zipolitics ngoba icace cha uBrandon Peterson kumele uba uyile phaa kwi-AFCON ngendlela aphefoma ngayo. Kodwa umqeqesho bafana wathi akayiboni yonke loo nto leyo. Akho player eKaizer Chiefs ke ideserve ukubheka kwi-AFCON. Wazishiya zonke iiplayers eKaizer Chiefs uquka ke uBrandon Peterson. Brandon Peterson ngumfana omdala ke wayenziwa ikapteni iKaizer Chiefs ukusukela ngoko umfana omdala wazinyusa ikawusi zakhe. Ube inxalenye yempumelelo zeKaizer Chiefs, inxalenye ke defender eKaizer Chiefs le yenza into yokubana kungakorwa. Naye uyakwazi ulungisela donga lokugqibela umfana omdala, futhi uyakwazi ukwenza avale phaa ngasemva. Kuyafuneka xa ugoalkeeper enze kakuhle simncome abaphulaphuli. Yabona ke ngoku icekwa lelele phaa kumqeqesho bafana uMnumzana Hugo Broos okubana ke ucinga ntoni na ngoBrandon Peterson uba uzamsana phaa kwi-World Cup okanye ke uzamshiya ngasemva. Asithi makamse noba kathandi, asithi makamdlalise noba kathandi, kodwa ke umzi wonke waseMzantsi Afrika uyayibona imisebenzi kaBrandon Peterson. Into ethetha ukuthi uyabona kanti okubana ke uHugo Broos ubhalele phi. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.